Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Malaynaw to mga tugang, ini po ang kataripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Agosto 15, 2026, aldaw po nin Sabado. Ini po ang bareta alas 12. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Headlines kan mga bareta enot sa lado lokal. Provincial Engineer Dante Baclao maretiro na sa serbisyo ngunya na bulan. Mga evacuees kan barangay Magapo sa Tabaco City dahil papig tugutan na magbalik sa kanya-kanyang harong sigon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa lado nasyonal, Pinoy na napabareta na nagadaan mantang nakikipaglaban sa Ukraine, pigbiberipikar na kan Armed Forces of the Philippines. Satellite to mobile tech mamantener kan komunikasyon sa publiko sa tahaw nin kalamidad sigun po sa DICT. Bareta man sa ibang nasyon, Japan naka-eksperyensya nin unprecedented rainfall na guminadan nin anom katawo, ribo-ribong pasahero ang stranded sa Narita Airport. Yan po mga tugang ang mga headlines. Ngunyan sa detalyes kan mga tangani pong marealisar ang kamauta na madugangan nin Bachelor of Science in Criminology course ang Daraga Community College o DCOMC kay po ananggad nin tabang kan lokal na gobyerno kan Daraga asin kan sangguni ang bayan. Ini ang sinabi ni Konsyal Warren Sorsogon, Chairman kan Committee on Education sa sangguniang bayan kan Daraga. Sigun pa sa konsyal kay po na maisabay ang budget kan LGU Daraga para sa 2027 ang kinakaipuan na pondo kan DCOMC para makapagbugtak din mga pasilidad, laboratorio, firing range asin iba pa bago marealisar ang planong BS Criminology sa nasabi ng eskwelahan. Sinabi ni Sorsogon na kaipuan niyang magagad din tabang kay Konsel Attorney Ayan Makasinag na iyo ang chairman kan Committee on Finance and Appropriation sa Sangguniang Bayan. Napag-arama na maabot sa 10 milyones pesos na kantidad din pondo para sa pagdagdag din kursong BS Criminology ang aning makompleto ang mga pinagahagad na mga pasilidades bago pa man aprobaran kan Commission on Higher Education o CHED. Kasabay na digdi ang duwang regular faculty asin sarong din. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Piglansar kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP asin Bicol University ang libreng ensayo sa welding asin motorcycle maintenance sa mga persons deprived of liberty o PDL sa rehiyon, partikular na sa Legazpi City District Jail. Sigun kay BJMP Regional Director, Jail Senior Superintendent Jose Gemelo Taol na ang nasabing aktibidad may katayuhan na matawan ang mga PDL nin in-demand na kasanayan pangkabuhayan para sa saindang matrayumpang pagbalik sa komunidad. Papanginutan man ang pagtaon ng lecture kan mga technical expert
as in extension faculty kan Bicol University para magkaigwanin hands-on na kaaraman ang mga partisipantes digdi. Tinawanin doon kan BGMP na ang pagtaonin siring na ensayo sa laog kan pasilidad makakatabang para maibiteran ang pagbaylar sa lay kundi matawan man in tiwala asin kumpiyansa sa sadiri ang mga PDL asin kapasidad na magkaigwanin income tanganing masustiniran ang pangaipo kan sa indang pamilya. Dai makakaabante ang Albay Electric Cooperative o ALECO sagkod na dai nababayadan ang dakula o na utang asin dai na upgrade ang mga transformer, mga kable asin iba pang mga kagamitan. Ini daw po ang pahayag ni Legazpi City Mayor Fernando Gonzales sa pagkasabing aram na kan ALECO kung ano ang mga mayor na problema pero ang dakulang challenge kung paano ini mahanapan ng solusyon. Bilang solusyon sa programa ang kaipuhan iyo ang kolaborasyon asin pagtatarabangan magpuon sa lokal na level araw kan inisyatiba kan gobyerno probinsyal asin magkakanigo na mag-intervenir sa isyong ini ang National Electrification Administration asin Department of Energy. Nagutubod ang alkalde na may pagkukulang man ang nasabi ng mga ahensya sa pagmonitor sa dalagan kan management kan ALECO kung kaya uminabot sa puntong grabe na ang problema arog kan low voltage asin brownout na day nahanapan nin magkakanigong solusyon. Mientras tanto, para po kay Attorney Jong Bonafe, sala ang paggamit nin misleading questions sa cross-examination dahil pwede ining ma-impluensyahan ang simbag kan testigo. Ini ang pahayag ni Attorney Bonafe matapos ang mainit na simbagan ninda Attorney Lorna Kapunan kan prosecution asin Attorney Christine Ferrer kan depensa may kinaraman sa paagi kan paghapot sa testigo. Kuminirad si Kapunan sa nagkapirang hapot ni Ferrer dahil misleading ang mga ini. Paliwanag ni Attorney Bonafe dahil dapat ikulong sa iyo o dae ang testigo kung kay puwan e paliwanag ang sa indang kasimbagan. Saro pong 32 anyos na service crew ang arestado kan kapulisan sa laog kan sarong lodging house sa Daraga Albay sa ginibong buy-bust operation sa nasabi ng munisipyo kasuodma. Sigun kay Daraga PNP Chief Police Lieutenant Colonel Mary Grace Tagtag, target kan operasyon ang suspect na si alias B-Boy, sarong street level individual kung saan nako ang pugol niya ang 5 heat-sealed transparent plastic sachet na may laog pinagtutubudan na shabu na may timbang 2.3 gramos as in standard drug price na 15,000 pesos. Sa presente po, nasa kustudiya na kan Daraga Municipal Police ang suspect para sa magkakanigong dokumentasyon as in disposisyon. Sa panhuripong detalye kan bareta sa lado nasyonal o lado lokal, maabot po sa 100 kilo nin orig na pigaapod na hot meat ang nakumpiskar sa ginibong Joint Enforcement Activity kan National Meat Inspection Service o NMIS asin lokal na gobyerno kan Bula, Camarines Sur sa Bula Public Market, Barangay Sagrada, Bula, Camarines Sur kan Uminaging Aldao. Sigun po kay Mayor Manuel Ibasco Jr., may kabilugan na siyam na pwesto nin karne ang isinerarom sa inspeksyon asin nakaresibi nin notice of final warning. Ang hot meat o kaya butya ang mga karne nin hayop na binuno sa sarong o ang hot meat ang mga karne nin hayop na binuno sa sarong bako rehistrado asin bako akreditadong meat establishment na nagbabalgar sa Republic Act number 9296 o kaya ang Meat Inspection Code of the Philippines na animyendaran kan Republic Act number 10536. Dagdag pa ni Ibasco, matapos na makumpiskar, nagpasiring ang enforcement team sa LGU Slaughterhouse, tangani gibuon ang tamang pagtapok ang mga nakumpiskar na karne sa saindang condemnation. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal, internasyonal asin iba pa.
masunod po makalipas lang ang nagkapirang pagirumdom. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ahoy! Kidney Care Time! Ako po si Loloy na taga Danao, 50 years old na po. Mahigit 3 buwan na po akong hindi nagdialysis. Mula noong gumamit po ako ng Kidney Care, nanumbalik ang aking sigla bawat araw at nawala na yung pagkatamlay ng katawan ko. Ito pong Kidney Care ang nakabigay suporta sa aking kidney. Ngayon po, kahit saan ako pumunta, nakakaya ko na po dahil bumalik sa normal ang kidney ko. Maraming salamat sa Kidney Care. You care, we care. Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome to Metro Supermarket Shop, Swipe and Save, the monthly exclusive just for Metro Rewards members. Swipe your Metro Rewards card and unlock amazing value deals and exclusive offers, from groceries to other supermarket items. Why pay more when members pay less? Enjoy value deals and exclusive offers from May to December. Don't have a Metro Rewards card yet? Sign up and get your card at customer service today. At Metro Supermarket, you shop smarter and save bigger. See you there! Per DTI Fair Trade Permit number FTB 248454 Series of 2026. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong darating na Agosto, magaganap ang Ligtas-Tigdas Measles Rubella Supplemental Immunization Activity. Pabakunahan ang ating mga anak, edad 6 hanggang 59 buwang gulang o wala pang 5 taong gulang sa mga vaccination sites. Pumunta sa pinakamalapit na health center o sumangguni sa nurse at midwife sa inyong barangay. Magpabakuna para sa Ligtas-Tigdas, Bicol. DZGB News Minded.
Ugang bareta po sa lado nasyonal. Piglinaw kan Bases Conversion and Development Authority o BCDA asin kan Board of Investments o BOI kan DTI na sarong manufacturing hub asin bako Artificial Intelligence o kaya AI hub ang planong pagtindog nin Pax Silica Hub sa Capas Tarlac. Sa pagdangog kan Senate Committee on Environment, Natural Resources and Climate Change, ipinaliwanag po ni Department of Trade and Industry o DTI Under Secretary Seferino Rodolfo na banga ang Pax Silica. Pinag-ulambitan digdi na ansaro may kinaraman sa non-binding o bako persahan na kasunduan manungod sa economic initiatives kan 24 nasyon na kinabibilangan po kan Pilipinas. Asin ang ikadua, ang aktual na pagsulong kan proyekto asin ini ang plano sa Capas Tarlac. Dai maaapektaran ang supply ng tubig sa lugar na titindugan kan Pax Silica Hub dahil sa bako man sa groundwater ini kukuahon kundi sa tubig uran asin sa mga salog na harani sa New Clark City sa Tarlac. Ini po ang sinabi ni BCDA President asin CEO Joshua Bingkang kana Webes sa pagdangog kan Senado may kinaraman sa ititindog na Pax Silica Manufacturing Hub sa nasyon. Sa nasabi ng pagdangog, hinapot ni Senador Raffy Tulfo, Chairman kan Senate Committee on Environment and Natural Resources and Climate Change, ang BCDA kung piraan pigkakarkulong daily water demand para sa nasabi ng proyekto na pinaglalauman na pupuunan sa 2028. Kanhapoto ni Tulfo kung saan kukuanon ang tubig na gagamiton, sinabi ni Bingkang na day ini magahali sa groundwater, kundi magahali ini sa uran. Asin hali naman sa mga salog na nakapalibot sana sa New Clark City sa Capas Tarlac kung saan ititindog ang manufacturing hub. Nagkapira sa mga salog na ini iyo ang Bangot River o Donel River asin Abacan River. Sa panahon man ng tag-init, sinabi kan BCDA na obligado ang mga kaentrang industriya na mag-recycle ng tubig. Dagdag pa niya na pigaadalan naman ninda na desalination sarong proseso kan paghali kan asin iba pang mga mineral gikan sa tubig dagat bilang alternatibong source kan tubig na gagamiton sa Pax Silica. Nangako po si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na padagos ng ididepensa ang libreng pamamahayag sa nasyon. Asin siguraduho na mapoprotehiran ang diretso kan publiko sa tama asin mapagkakatiwalaan na impormasyon. Ipinahayag ni Marcos sa iyang pag-atendir sa Presidential Luncheon kan Foreign Correspondents Association of the Philippines o FOCAP sa Diamond Hotel sa Manila. Sigun sa Presidente, mantenido ang sa iyang paninindugan na trabaho kan sarong Presidente na idepensa asin dai bawasan ang press freedom. Importante man ang kredibilidad kan mga media men asin mga serbidor kan banwaan dahil ini ang pundasyon kan tiwala kan publiko. Sinabi pa ni Marcos na minidbid kan gobyerno ang importansya kan sarong librido, independente asin responsabling media sa sarong demokratikong nasyon. Pigko konsiderar man kan sa iyang administrasyon nakatuwang ang mga journalist kaibahan ang mga photojournalist sa pagsulong kan good governance asin transparency. Mientras tinawanindoon kan Presidente ang mga agyat na dara kan artificial intelligence, misinformation asin disinformation. Dahilan digdi, piglansar kan gobyerno an oplan kontra fake news para protehiran ang publiko kontra sa sala na impormasyon asin panimbagon ang mga nasa likod kay ni. Padagos man na pigpapakusog kan Presidential Task Force on Media Security ang legal assistance, intelligence coordination asin cyber response para mas maprotehiran ang mga taga-media. Sigun kay Marcos, pwedeng daipirming magkasundo ang gobyerno asin media alagad pareho sindang may importanteng kamautan na yun paghanap asin paghatod nin katotohanan sa publiko. Mientras tanto, sa iba pa pong detalyes kan mga baleta, ipinahayag ni Presidente Bongbong Marcos na bako ill-gotten wealth ang propriedad kan sa indang pamilya. Sa sarong lanchon, kay bahan,
and Foreign Correspondents Association of the Philippines kasuodma. Sinabi ni Marcos na may mga civil case na ginana sa korte kan sa indang pamilya dahil napatunayan na bako illegal na nakuha ang nasabi ng mga asset. Tinawan niya rin doon na kaya sinda ng gana sa kaso dahil napatunayan ninda na bako ito mga ill-gotten wealth. Inagyat ni dating Integrated Bar of the Philippines o IBP President Domingo Cayosa ang mga senator judge sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte na mantiniron ang pagiging impartial. Tinawanin doon ni Cayosa na posibleng maapektaran ang kredibilidad kan pagdangog pagparagos na nahihiling na nagpapabor ang nagkapirang senador sa mga lado. Sinabi niyang bako sana ang mga legal team kan depensa asin prosekusyon ang garong nagbabalgar sa mga patakaran kan impeachment court kundi maging ang nagkapirang mga senator judge. Dahil ang digdi napapanahon ng higpitan kan Senate asin kan presiding officer ang pagkontrol sa mga pagdangog kaiba ng pagpalawas ng direktiba sa tamang ugali kan mga partido asin abogado. Ipinuntuman niya ang Rule 18 kan Senate Impeachment Rules na naglilimitar sa pagtukar kan mga partido asin abogado sa merito kan kaso sa luwas kan impeachment court. Siring man sinabi ni Cayosa na mas hararom ang problema dahil may nagkapirang senator judge na nagsusobra na sa simpleng paghapot para sa paglilinaw asin garong nag-aaktuar na bilang abogado o kaya testigo kan sarong lado. Makusog na kinondinar kan Japan ang pagbisita ni Russian President Vladimir Putin sa sarong pinag-aaragawan na isla harani sa teritoryo kan nasyon. Nagbisita si Putin sa Iturup na pigapod man kan Itorofu kan Japan. Saro sa apat na isla sa Kuril Chain na pigkaklamar kan Tokyo alagad kontrolado kan Russia. Sinabi ni Japanese Prime Minister Shinzo Takaichi na bako magkakanigo ang pagbisita ni Putin dahil makulog ini para sa mga Hapon. Tulos man ay pinaapod kan Japanese Foreign Ministry ang Russian ambassador sa Tokyo para isumitir ang formal na protesta. Mientras, pinag-insistir kan Russian Embassy na parte kan teritoryo kan Russia ang mga isla asin legal ang pagkakasabay kan mga inisa sa indang nasyon. Ang apat na isla sinakop kan Soviet Union nagkapirang aldaw matapos magsuko ang Japan kan World War II. Sagkod ngunyan, padagos inimpigklak lamar kan Japan asin nagiging panginot na dahilan kan dai pagkakaigwanin formal na peace treaty kan duwang nasyon. Lalong naglipot ang relasyon kan Moscow asin Tokyo matapos ang pagsakyada kan Russia sa Ukraine kan 2022 kung saan nagsabay ang Japan sa mga nasyon na nagpautob ng sanksyon kontra sa Russia. Bareta po sa sports, nakatalaan na makalaban ni Filipina tennis star Alex Ayala si Elena Gabriela Ruse sa Cincinnati Open. Ang manggagana sa saindang laban mahampang sa quarterfinal sa pagultanan kan rank o sa pagultanan kan number 9 seed na si Amanda Anisimova asin Zeynep Sonmes. Kanakaaging taon dahil nakakawat si Ayala sa Cincinnati Open matapos siyang umatras dahil sa injury sa abaga. Punkan magkaigwanin breakthrough sa Miami Open kanakaaging taon padagos na nagigibo ng kasaysayan si Ayala. Suminakat na siya sa number 20 sa world rankings asin naging crowd favorite sa mga iba-ibang torneo. Sigun kay Ayala, nahihiling niya ang pagkakapareho kan sa iyang journey kay Manny Pacquiao, lalo na sa paagi kung paano nagkasararo ang mga Pilipino para suportaran ang sarong atleta. Siring man, sinabi kan tennis star na harayo pa siya sa level kan trayumpo na naabot ni Pacquiao sa laduman kan boxing. Ibang klasing plastic ang nadiskubre kan mga Japanese researchers dahil makunit ini na pigagamit alagad pag nadumog nin tubig o nadumog nin tubig dagat natutunaw. Sigun sa Riken team, inapod ninda ining supramolecular plastic
na matibay siring kan conventional plastic. Alagad pag-abot alagad pag ang tubig dagat nakapenetrate sa material natutunaw ang plastic sa laog sana nin 8.5 na oras. Istoryang naiiba, Canadian cyclist ang may pugol ngunyan kan Guinness World Record kan magbisikleta na day ginamit ang kamot. Kinumpirmar kan Guinness World Records ng siklista na si Robert Murray kan Alberta, Canada, ang bagong world record holder kan titulong Greatest Distance Cycled with No Hands matapos na makapagbisikleta ng may distansyang 80.95 miles sa laog nin 5 oras asin 37 minutos. Sanabi ni Murray na kinaya niya ang magbisikleta nin maabot sa 81 milya dahil sa kada magbisikleta siya, dahil man talaga siya nagkakapot sa handlebar para sa iya mas komportable asin dahil siya natatanglay asin nakukuba sa siring na posisyon. Namamasahe pa niya ang sa iyang bitis pag dahil siya nakapugol sa handlebar o kaya sa manibela. Apwer digdi nakakapag-text, nakakainom siya ng tubig asin dakol pa siyang ibang nagigibo sa siring sistema ng pagbibisikleta. Ginibo ni Murray ang record attempt na ini para maging fundraiser asin makatipon ng pondo para sa Alzheimer's Society of Calgary. Naisip niya na magayon na pagsabayon ang Guinness World Record attempt asin pagpapalakop ng kaaraman manungod sa Alzheimer's mantang nagbibisikleta. Kaya siya po ngunyan ang may pugol kaya nasabi ng Guinness Record. Agosto 15, kan taong 1900, kan mamundag sa Santo Tomas, Pampanga, si Alfredo Santos, pharmacist na nakadiskubre kan bulong para sa blood pressure. Tinawan siya ng National Scientist Award kan 1978 sa field of physical chemistry dahil sa pagkadiskubre sa pahiyantarin na epektibong bulong para sa high blood pressure. Sa loob ng 45 taon sa University of the Philippines, nagsentro si Dr. Santos sa pag-aaral kan chemistry, kan natural products as in properties, and Philippine medical plants. Sagkod na nagretiro siya kan 1965 bilang dean kan College of Pharmacy. Mga tugang, iyan po ang detalyes kan mga bareta. Ini po ang Bareta alas 12. Si John Napoli sa Technical Department. Si Ringman sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran asin Shara Maileron. Mga tugang, ako po ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po, si Joshua Bino. Salamat asin maray na hapon. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan